Liczna młoda biała kuska gustowała w pięknych ciuszkach, które wstyd powiedzieć, kradła, lecz na szczęście ich nie jadła. Czasem znikło coś ze sznurka, innym razem coś z podwórka, po cichutku też strachowi kapelusik zdjęła z głowy. Na pastwisku szopka stała. W niej te ciuszki przymierzała, tam stroiła się strojnisia cały tydzień. Aż do dzisiaj. Przy śniadaniu rzekła rankiem, że ma miłą niespodziankę. Dla mieszkańców tej zagrody dziś urządzi rewię mody. Szukam chętnych do pokazu. Konik zgłosił się od razu. Owca, baran też po chwili do pomysłu dołączyli. Krówka wiele nie myślała, też modelką zostać chciała. Czy ja mogę, pyta kurka, wdzięcznie strosząc swoje piórka. Konik ubrał beret szary i kalosze nie do pary. Krówka ma spódniczkę w groszki, czapka z daszkiem dla kokoszki. Owca wdziała fartuch w kwiatki, baran szalik w barwne kratki, kuska w paski ma sukienkę w kapelusik piórko wpięte. Już gotowi do pokazu. Baran wyrżnął się od razu, owca kroku dać nie może, kojnie omal wpadł na kozę. Nic nie widzę, gdacze, kura, pazorkami, skrobie, szura. Niepotrzebna nam ta moda, dla nas liczy się wygoda.